Ti napalabas, rabii ti pannakisarita ni Hidon ken ni Kulig-o tapno awan ti makakita kenkuana, ket idanonda ken ni Gunday. Indayaw met ni Gunday ni Hidon gapu ta dakkel manen a gatad ti nainayon iti kaha ti saguday manipud iti napaglakuanda iti apitda. Simmarungkar met da Manayon ken Siampak idiay saguday, ket impasiar ni Gunday ida iti amin a pamastrekan ti saguday. Dayawen ni Manayon ti saguday gapu ta ad-addan a pimmintas ti aglawlawna. Iti panagsarita manen da Gunday ken Hidon, immannugot ni Gunday a makisinnarakda iti negosiante a gayyem ni Hidon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Inton bigat iti pangaldaw a makisaritata ken ni Mister Garcia, Pangulo. Sige, apay ketdin a saan. Interesadoka la unay iti dayta a banag. Isu a patganka, Hidon. Ken pagsayaatan ti saguday daytoy, Pangulo. Sige. Agtalekak kenka. Isu nga awanen ti makunak pay. Sige, Hidon. Maawatak ti imbagam. Maragsakanak iti dayta. Nasayaat ta nalawag ti amin kenka, Pangulo Kulig-o. Ket inton bigat, masapakami ken ni Akliw nga agpakabisera. Kasta ti maiparbeng, Pangulo. Bilibak kenka, Hidon. Ket dayawenka la unay. Agsaganakayo ngaruden, Pangulo. Gapu ta matungpalen ti panggeptayo. Wen, Hidon. Umunakaminto ken ni Akliw nga agpakabisera. Parbangonton a mapankami. Iti kasta, makadanonkami a dagus iti lugar a pagsasarakantayo. Wen, Pangulo. Aguraykami kadakayo idiay. Nalaka laeng a sapulen daydiay a lugar. Iti likudan ti dakkel a bato. Adda kalapaw idiay. Ket idiay ti pangurayanmi kadakayo. Ammok daydiayen, Pangulo. Gapu ta nakitakon. Nagsiguradoak pay nga umuna, sakbay a mapasamak ti amin. Anak, adtoy gatas para kenka. Uminumka iti gatas, bayat ti panagsursuratmo. Agyamanak, Ina. Ngem saanen a rumbeng a sika ti agtimpla iti gatasko. Ta kabaelak ti agtimpla. Kayatka ngarud a pagserbian. Ngamin, ipatpategka la unay. Uray siak, Ina. Ipatpategka met unay. Arakupenka man ngarud, anakko. Ipatpategka unay, Ina. Agyamanak. Nakaragragsakak iti dayta a nangngegko kenka. Uray siak a. Naragsakak unay, gapu ta patpatgennak. Ala, ituloymo ti ar-aramidem. Panawankan tapno saanka a masinga. Idiayakon silidmo a maturog, anak. Wen, Ina. Dika unay agpuyat, wen? Wen, Ina. Ina, kunak man no nakaturogkan. Nakatugawka pay met laeng ditoy kama. Diak makaturog. Isu nga inurayka lattan. Oh, ala ngaruden. Maturogtan, Ina. Wen, anak. Wen gayam. Masapakami nga agpakabisera ken ni Hidon inton bigat. Inka makitienda, Ina? Inkam sabten ni Mister Garcia, ti gayyem ni Hidon a negosiante a taga-siudad. Apay, Ina? Kayatnak kano a makita ken makasarita. Gapu ta siak ti pangulo ti saguday. Adda planoda ken ni Hidon nga amin a produkto ti saguday ket isu ti manggatang. Gatangenna kano iti kayattayo a presio. Kasta? Sabagay, nagpipintas dagiti produkto ti saguday. No maipapan iti inabel ken linaga, nalagdada. Isu siguro a magustuan ni Mister Garcia. Kasta gayam, Ina. Ni Hidon ti nangitalkak iti daytoy a banag, gapu ta dayta ti linyana. Wen, Ina, awan met ketdi ti makunak kenkuana. Ket nasayaat met, ta aramidenna ti ammona a nasayaat para iti saguday. Nakaadayotan idiay saguday, Pangulo! Agdiretsota kadi idiay lugar a pagsasabatantayo kada Hidon? Wen, Akliw. Sige ngarud, Pangulo. Idiayen ti papananta. Nasken nga umunata idiay tapno maisaganata dagiti kasapulan. Wen, Pangulo! Hey! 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 Ya! Ya! O, kasano, anak? Inkamin, agpakabiserakamin ken ni Hidon. Wen, ina. Inarakopnak metten, anakko. Wen a, gapu ta ipatpategka, ina. Kastaak met, anak. O, sige ngarud. Agan-annadka, ina. Wen, anakko. Pangulo Gunday, nakasaganan ti kabaliota. Wen, Hidon. Anak, inkamin. Wen, ina. Agan-annadka, ha? Wen, anakko. O ania, Pangulo? Nakasaganakan? Wen, mapanta ngaruden. Naimbag nga agsapam, Raquel. Kasta met kenka, Gab. Nagsapaka nga immay ditoy pagadalan, a? Wen, ta agsibugak kadagiti masetas. Hustonto inton makasangpet dagiti ubbing. Kumusta dagiti ubbing nga isursurom? Ay, gagangay dagiti ubbing. Nasutilda. Ken alikutegda. Wen ngarud? Ngem nasken laeng ti panagan-anos, Gab. Gapu ta kastatayo met idi ubbingtayo. Pudno ta kunam. Ngem ketdi, interesado dagiti ubbing a makasursuro. Isu a maay-ayoak met kadakuada nga uray kaskasano. Agyamanak no kasta, Raquel. Ket sapay la koma, ta saanka a maum-uma. Saan, Gab. Apay koma a maumaak? Trabahok daytoy, ket nasken nga aramidek. Ken maysa, kasapulandak dagiti ubbing. Isu a saanko ida a panawan. Agyamanak unay no kasta, Raquel. Adda nalum a papaya nga itedko ken ni Pangulo Gunday. Tamar, apok. Kasta kadi, Apong Suan? Wen, apok. Dua a nagdadakkel. Pinurosko tay bunga ti mulak a papaya. Ngem awan ni Ina, Apong. Nagpakabiserada ken ni Hidon. Ah, kasta kadi, apok. Ala, sika lattan ti mangawat. Nasam-it dagitoy a papaya. Adtoy, inkabilko iti basket. Wen, Apong. Ket agyamanak, ha? Kanenminto ken ni Ina inton sumangpet. Ala ngarud, apok. Innakon. Sige, Apong. Ket agyamanak manen. Tata Kulidaw, kumusta ti pandayantayo? Ay, nasayaat met, Pangulo. Agtultuloy latta ti panagpandaymi. Ken immadu ti agpanday, gapu ta immadu met ti order. Nasayaat ngarud no kasta, Tata. Gapgapuk met idiay abelan. Ket kuna ni Nana Sinay nga immadu ti order kadakuada. Ay, wen, Pangulo. Ad-adda pay nga immadu ti agorder iti inabelda. Wen, Tata, kasta ti kunana. Uray kaskasano, umad-adu met ti agorder iti produktotayo ditoy Sinamar. Wen met ketdi, Tata. Ala, sayaatentayo latta ti agtrabaho. Kasta ti ar-aramidenmi ditoy pandayan, Pangulo. Sige ngarud, Tata. Innakon. Ta sarungkarak da Akir idiay kataltalonan. Kumustaak met ida. Wen, Pangulo. Nagpipintas dagiti mulayo a nateng, Akir. Wen, Pangulo. Kinapudnona, agapitkamin inton bigat. Nasayaat no kasta. Sigurado a gulpiendanto manen idiay kabisera. Sige, Akir. Umayak inton bigat, ta tumulongak nga agapit. Addakan kada ita, Pangulo. Akir, kumustaka metten a mangimatmaton iti kanatengan? Awan met ti parikutko, Pangulo. Gapu ta mait-ited ti tangdanko. Adda ngaruden urnongko, Pangulo. Nasayaat no kasta. Ngem awan met pangusarak. Isu a kunak nga idonarkon idiay eskuelaan. Ngamin, agmaymaysaak met. Awan pamiliak a paggastosak. Ania? Isu a ti naurnongko, itedko laengen ken ni Gab ta igatangna iti lapis ken papel dagiti ubbing. Ken dadduma pay a kasapulanda. Ala, adda kenka dayta, aki. Ngem nasken met nga agibatika latta iti para kenka. Iti kasta, adda latta igatangmo iti masapsapulmo. Adda itan ti paglugananta, Pangulo. Kunak man no restaurant ti papananta, Hidon. Wen, Pangulo Gunday. Ngem medio adayo iti kabisera. Idiay ti pagurayan ni Mister Garcia. Ay, nakaar-arte ngarud daydiay a negosiante. Ngem saan a bale. Ti napateg, mayat ti panagsasaritatayo inton madamdama. O sige. Umaykan, Pangulo Gunday. Lumugantan iti kotse. Ay na, Pangulo. Kasla makitkitakon ti panagprogreso ti saguday. Ket nasken nga aggagetak pay. Iti kasta, matungpalko ti amin nga arapaapko. Arapaapmo? Wen, Pangulo. A ti saguday ket maaddaanto metten iti lugan. Kayatko ngamin nga addanto koma lugan ti saguday a pangpasahero, Pangulo. Isu pay dayta a pagkuartaan ti saguday. Nasayaat dayta a napanunotmo. Wen, Pangulo. Ta ti kayatko, adayo a narangrang-ayton ti saguday ngem ti sinaman. Ania? Wen, a. Ken ti kayatko, saanton a marigatan dagiti agindeg iti saguday. Gapu ta addanton paglugananda no kasta nga agpakabiserada. Amin dagita ket mapasamak, Hidon, gapu ta nagagetka. Awan ti dakesna dayta. Gapu ta pagsayaatan ti saguday ti pampanunotam. Pudno dayta, Pangulo. Hidon, talaga kadi a ditoy ti dalantayo? Agpaamianantayo? Wen, Pangulo. Madamdama laeng, makadanontayon. Adda kadi restaurant dita amianan? Adda, Pangulo. Mapmapan dita ni Mister Garcia, ta naul-ulimek kano. Ita laeng a naammuak dayta. Napintas idiay, Pangulo. Makaay-ayo a disso ti papanantayo. Dumsaagtayon, Pangulo Gunday. Ayan ti restaurant, Hidon? Madanontayonto latta, Pangulo. Alan, dumsaagtayon. O, sige. Umayko. Ania ti... Tunglit no, Pedro. Ania ti kayat a sawen daytoy? Sige. Tenglenyo a naimbag. Diyo itulok a makalibas. Hidon! Ania ti kayat a sawen daytoy, Hidon? Apay a kaduam da Kulig-o ken Akliw? Ken adda kaduada a lallaki. Kumustakan, Gunday? Hidon! Ania ti kayat a sawen daytoy? Siakon ti mangsungbat, Gunday. Kanibusanamon. Ania? Pasensiakan, Pangulo Gunday. Nasken a pirmaem daytoy a kasuratan tapno saanka a madaksan. Ania? Nakalanad iti daytoy a surat a siakon ti agbalin a pangulo ti saguday. Ania? Nalaka laeng met ti ipapaaramidko, Pangulo Gunday. Isu a maaramidmo. Hidon, ania kadi ti mapaspasamak kenka? Awanen ti adu pay a sao. Sige. Ukarkaranyo ti maysa nga imana tapno agpirma. Wen, Hidon. Ala. Agpirmakan, Pangulo Gunday. Sige. Saan a parikut dayta, Hidon. Agpirmaak. Ngem kayatko a maammuan no apay a kastoyka metten. Awanen ti adu pay a sao! Agpirmaka ketdin. Alan, Gunday. Agpirmakan. Dimon urayen a makapungtotak, Pangulo Gunday. Sige. Agpirmaak. Adda ita, Hidon. Napatgakon ti kalikagumo. Nakapirmaakon. Mabalinkan a rukatannak. Pangulo Kulig-o, innakon. Makaammokayon kenkuana. Ngem siguraduenyo a saanen a makasubli pay idiay saguday. Kanipusanamon, Gunday. Asidegtan idiay kabisera, boss. Wen? Ket dika agdanag. Itedko ti nagtulagan Tatang Telmo. Agyamanak. Basta agulimekka lattan. Ta iti kanito nga agkibaltangka, amangan no saankanton a mabigatan. Itedko ti nagtulagan Tatang Danmo, ket agulimekka. Nalawag? Wen, boss. Ruk-atandak ditoy nangirakedanyo kaniak, Puligo. Awananka iti bain. Saanka latta a nagbaliw. Ita, ipapasko ti nabayagen a sakit ti nakemko kenka. Saankan a makalisi ita. Kanipusanamon. Ania ti mapasamak ken ni Gunday iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!